vosotras, Anaís. Espero que estéis todas y todas bien. Y bueno, mi abuela está mejor. Ya aún sigue que no quiere salir de cama, pero ya va al baño, hace todo, come bien. Que ayer le compré una maragota grande, un pescado, y se comió entero. Y contenta. Ayer compré pues pescado, compré la maragota, compré sardas caballas, empanadas que estaban a 2,95, están en las oportunidades de Gadis. Y bueno, hoy fui al Carrefour a comprarlo todo, menos 2 cositas que compré en el Gadis. Me di el gusto de que me lo mandasen a casa. Entré de puro milagro en la franja de 3 a 5. Me vino antes de las 3, 5 minutos después de que yo llegase a casa. Menos mal que no me entretuve en el Gadis. Y no me entretuve mucho porque en la calle porque digamos que metí azúcar. Estaba un poquito más bajo una cosa del agua de la acera, lo típico, así que estoy un poquito dolorida, nada más. Yo no lo veo así, a lo mejor se hincha un poco, pero decente, está decente, que es lo importante. Así roturas y esguinces no me he hecho la tabla dental y ya está. A ver, a mí me han dado hasta pedradas en la cabeza y no me ha pasado nada. En eso me he caído por escaleras, he hecho de todo. Y estaba recordando ahora, cuando hice la selectividad, que en el descanso del primer día de la comida nos fuimos a comer y uno de los compañeros pensó que yo había subido al coche y me pasó por encima del... Estaba para subirme y arrancó antes de llegar a subirme y me pasó con el coche, con la rueda trasera por encima del pie. Lo del aplastamiento no pasó nada, no me dolió ni nada. Bueno, sí me dolió, pero no me hizo daño. Lo que me hizo daño fue el reflejo mío de intentar sacar el pie, pero poca cosa. Me decía, en el médico me dijeron que era el tobillo y a mí me dolía la rodilla, para variar. Pero cosas que pasan. Y después hice la selectividad con dolor así de pie, de tobillo y rodilla, que era lo que más me dolía. Y después de terminar la selectividad fui al médico. Porque te fui después. Nada, yo tengo que ir. Bueno, yo había traído una cosa tengo aquí todo. Tengo todo aquí. Para que no tenga que moverme mucho. Yo había traído la comida por si acaso tardaban un poco en llegar, pero bueno, casi por esas no me pasa lo mismo que una vez hice un pedido en el Familia y estaba subiendo la cuesta de República Argentina. Ay, la voz. Y ya me estaba en la misma cuesta que está el supermercado, llamándome que yo no estaba en casa y yo, pero si aún acabo de salir del supermercado. Estoy esperando de 15 minutos que ya voy. O que diesen vueltas y me viniesen después. No me dieron tiempo. Eso fue... cosas así que pasan en la vida. Pues esto por 5 minutos. No me vuelve a pasar lo mismo. Pero feliz. Venga tan rápido. Yo había traído por si acaso del Carrefour una chorrada. Las ensaladas estas César están muy ricas.
que está la segunda a 70%, con 70% de descuento. Entonces 2,31, 2,35, perdón, y 70 céntimos. Así que 2 ensaladas, chachi guay. Yo más o menos las reparto y ya está. Compré pan bien andaluz, que está muy bueno. Bien andaluz, está bueno. Está muy bueno, 1,15 €. Me encantan. El pan andaluz y el pan castellano suele ser muy blanquito, con la miga muy blanca. Eso sí. Y algo más compacta. Aquí es la masa más húmeda y a veces le meten, aparte de trigo, obviamente, le ponen algo de... A veces le ponen un poquito de centeno y esas cosas. Diferente, pero está muy bueno el pan castellano y el pan diferente. El pan de picos, el castellano, pues está muy bueno. Pero es lo que sí, es más pan más... Sí, más compacto, pero más blanco. Anchoas. Ya os podéis imaginar lo que compré. A 90 céntimos. Las más baratas que había. Aún sigo cansada. Mi vida cansada. Estaban al 50%, me arriesgué, las miré a ver si estaban bien y las fechas. Obviamente no había pescado al 50%, pero ya no me atreví. Ahí va. Entonces compré estas pizzas que cuestan 4,75 cada una, pero son al 50%, a 2,37. Esta es de 4 quesos, American Cheese, perdón, bueno, American Cheese. Debe ser Gouda y cheddar, perdón. Tiene Gouda, cheddar y mozzarella. Y había esta otra, también al 50%. No había 2 de queso. Esta es burger, esta tiene carne picada. Pero ya está cocinada, así que no está. Queso mozzarella. Este tiene bacon y carne de vacuno. Vale. Este tiene menos cosas, ya veis. Pero bueno, 2,37 cada uno. Esto no lo he probado nunca. Así que chichiguay. Las voy a hacer en un momentito después de grabar. Hoy no hablo noticias, porque es más grande la caja de la del queso. Sí. Hoy no hablo de noticias. A ver, que ya tenemos overbooking, por Dios. Y en el Gadis, nada más me paré a comprar 2 cositas, casi en la entrada. Vaselina, 1,80 €, la Gal. La de toda la vida, que es la mejor. Y este pan, por si acaso necesita para desayunar o lo que sea, 54 céntimos. El pan hecho, oye, no mezclo el pan. Y esto ya es lo que me trajeron del Gadis, del Carrefour, perdón. Que por 40 € ya no te cobran el envío. Si es menos de 40 €, pues te cobran 4 €. Compré Colgate triple acción a 1,46 €, dentífrico. Compré mucho de esto. Cepillos interdentales, estos son los pequeños, los nano. Creo que sí. Es que hay unos micro, otros nano. Sí, estos son los nano, los de diámetro más pequeño.
porque aún tengo de los de más grande. Pues a 1,30 €. Lo estoy haciendo bien. Esponja jabonosa, un aloe vera y camomila, 1,20 €. Toallitas a 1,05 €, todo de Carrefour. Y estos huevos que me vinieron en una bolsa diferente porque ponía frágil. Ya veis. A 2 €, una docena medianos, libre de jaulas. La normal. Y esto fue que compré 4, pero aquí hay 2. Ya aproveché que me lo traían para no traerlo yo. Ayer compré verduras, tomates, tengo plátanos, compré más plátanos hoy. Y las bolsas estas gratis. Así que chachi. A 70 céntimos las colas de cero, que están bien. A ver, Dios, ¿qué saco primero? Esta creo que es la de que estaba en nevera. Que decir, ya terminé el jueves por la noche, terminé el antibiótico ya, pero más o menos el kefir. Voy a intentar seguirlo tomando, aunque hay que tomarlo un poquito después del antibiótico también. Pero voy a intentar seguir tomarlo porque me está gustando. 1,30 € este de medio litro, medio kilo. Este viene de Austria. Bergkamilch. Ya sabes de dónde coño es. Alemán no sé. Y esto, a ver, saco este pollo, compré contras de pollo que estaban de oferta a 3,69 € y justo cogí 1 kilo con 1 gramo. Que traen 2, 4, 6, 7. A 3,69 € me costó 1 kilo. Este es de Coren. Y esto lo compré al 50%. Me quedó ayer una caballa que la tengo en el congelador. A ver, 50%. Bacaladillas o lirios, bacaladilla gorda. Bueno, gorda. ¿Quién dice gorda? Pues no. Estaba a 4,49, quedó a 2,22 el kilo, entonces está 48 céntimos, 49, 54, 54 y 47. Y aparte, ya para dar el gusto, qué pena que no hubiese más, mucho más. Este es bacalao Scray al corte, que de 12,49 el kilo, te daba 6,22, entonces una rodaja 1,15 €. Está bien. Y esto, fletán negro. Hace mucho tiempo que no lo como. Fletán negro, pues estaba a 17,95 el kilo, es caro. Y me queda 8,96, eso me costó 2,51. Es un filete grande de fletán negro. Pues esto es lo del pescado. Otra bolsa. Ya la vamos a sacar así.
¿Veis? Las otras dos colas, 0. Compré 4, 70 céntimos cada uno. El ticket. Bueno, pues hasta aquí lo que compré. Lo demás es todo. Ay, los huevos tenía 20% cupón de 20% en huevos, entonces no me costaron 1,99 €. Me quitaron 40 céntimos, o sea, 1,59 €. Chachi. Hojas sueltas de papel de horno a 1,14 €. Compré el puré de patatas con leche entera, que trae 3 sobres. Trae más. Del Carrefour, que el Maggi o Musline, como le llaman ahora, pues 2,05. Ya queda. Leche semi a 83 céntimos. Aproveché y traje lo pesado. Y esto es porque, como está mi abuela, que come el puré de patatas, pues para que no le siente tan mal, pues le compré sin lactosa también, para hacer el puré sin lactosa. Y este casualmente creo que costó 93 céntimos, ya lo que lo tengo aquí, pues lo miro. 91. Y tiene enriquecida con la vitamina A, D y E y ácido fólico. Así que guay. ¿De dónde es la leche? Coruña. Iberleche, Pontedeume. Es leche celta. Y esta también debe de ser leche celta. También está a 1 € la leche Río. No se me desnatada. Desodorante, el Nivea Dry Comfort de 72 horas. Antibacteriano y 0% alcohol. 2,15. Compré un colutorio, que el mío se terminó. Soft multiacción, enjuague bucal. Reduce la placa dental, fortalece el esmalte y previene la caries. Encías sana. Cuesta 1,35 €, creo. Sí, 1,35 €. Este tiene alcohol, hay algunos que no tienen alcohol. A mí no me importa. Así. Made in Spain. Pues esto. Mamma mía, sabéis que lo paro, pero porque... ¡Ay! Me quedó algo. Me compré coletero. Ponet. 99 céntimos, 1, 2, 3, 6. Nada, a ver, voy a intentar cogerme el pelo porque... Aparte, mira, el pelo mío está loco. Yo me he intentado hacer peinados buenos, de estos de laca y todas esas cosas. A mí no me aguantan. Aunque me ponga toda la laca y abra el agujero de la capa de ozono, no se me aguanta. Está loco. Yo no tenía tanto grosor de coleta. Lo juro, no lo tenía. Más o menos así, el grosor de coleta. Yo no tenía tanto. Pues eso, lo que os decía. No apretarme la coleta ni nada, sino hacerme así. Yo así. A ver si al secar así, pesando aquí un poquito, pues
se hace algo bueno, porque ya lo he intentado todo, de verdad, lo he intentado todo. Así 99 céntimos. Lo miré y dije, lo cogí. Y la otra bolsa, la última, compré muchísimo. A ver si lo puedo apoyar aquí. No, no. Pesa mucho. Compré unas mandarinas de nada, 3, que estaban a 1,79 €, 74 céntimos, o sea, 25 céntimos cada mandarina. Y compré 4 naranjas hermosas de mesa a 1,89 € el kilo, 1,475 kg, 2,79 naranjas. Y aproveché para que me trajesen el saco de patatas. 5 kilos, las orquestas de Francia. Porque las otras estaban muy caras. 1,80 y pico el kilo, y dije, le quedé por culo el kilo. Ahí se queda. Aunque esté trayendo ahora de Francia. Yo a ese precio no las cojo. Yo lo siento, pero no. A no ser que sea una patata muy buena, por ejemplo, y quiera hacer un pulpo y que no me falle, ahí sí que me estiro, pero para diario, no. Me niego. Y bueno, patatas. Ya está, la enseñada la compra. Yo creo que no me queda nada. Así que de noticias, y dije que no iba a decir nada, pero bueno. No sé, iba a decir, a lo mejor iba a decir algo, pero no me acuerdo. Estoy fina. Ay, ahora bueno, ya me dejo de tontunas y bueno, ya es bastante largo el vídeo para no molestaros. Y bueno, que tengo prisa a ver. Y el tobillo, bueno, porque es un chico. Pero bueno, si no hay allí, tengo Voltaren y ya está. Lo que se necesita. La boca ya terminé con el antibiótico. Aún sigo con los restos del antibiótico, supongo, en el cuerpo, porque... Así que kefir unos cuantos días más. Después de vez en cuando, o si quiero siempre, porque aparte es muy bueno y es bastante proteico, más que otra cosa. No está de más tampoco tomar un poquito de kefir. Lo estoy desayunando y me estoy muriendo de hambre porque no he comido nada desde el kefir. Y bueno, digo hambre. Que si os ha gustado el vídeo, dale a like, suscribiros a la campanita, compartir, comentar. Que os deseo todo lo mejor de este universo, a todos vosotros y vuestros seres queridos. Que nos vemos el lunes. Ay, me dio un pinchazo. Que nos vemos el lunes. Y espero que ya se está domando el pelo, me está sentando bien el champú y esas cosas. Pero... Y intenté peinarme con el peine de rizos, que lo tengo porque mi madre tiene el pelo rizado. Pero bueno, esto es lo máximo. Está loco. Mi pelo según le dé el día, según todo. Bueno, un besazo y hasta el lunes. Que se os quiere. Un abrazo.